20 ытла ӗҫ, пӗри тепринчен лайӑхрах. Темӑна уҫса пани, видео пахалӑхӗ тата ытти те. Тӗрлӗ енлӗ тишкерсе тӳресем вӗсенчен 8 ӗҫне суйласа илнӗ. Малти 3 вырӑна кам тухассине вара халӑхӑн палӑртмалла. Пур фильма та «Халӑх контролӗ» порталта сасӑлава тӑратнӑ. Тӳресем пур ӗҫ те хӑйне евӗрлӗ тыткӑнланине палӑртаҫҫӗ. Ачасем ку темӑпа сӑвӑсем ҫырни, хӑйсен аслашшӗ-асламӑшӗсен, кукашшӗ-кукамӑшӗсен историне тӗпе хурса видео ӳкерни те хаклавҫӑсен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Когда мороз, земля не поддавалась, лопаты, топоры не так остры. Чтобы облегчить женский труд на малый, сжигали землю обогреть костры. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ, анчах та хальлӗхе вӗсем вӑрттӑнлӑхра. Малти 3 вырӑнсӑр пуҫне тата тепӗр парне те пулӗ. Ӑна куракансене килӗшнӗ фильма хатӗрлекене парӗҫ. Палӑрнисене чӳк уйӑхӗнче пысӑк сцена ҫинче саламлӗҫ. Ҫавӑн пекех Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалласа йӗркеленӗ юрӑсен конкурсӗнче ҫӗнтернисене те чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.